Sæl. Þetta er þáttur og frumkvælar og ég heiti Elinóra. Í kvöld hef ég fengið til mín þrjá aðila sem allir eiga það sameiginlegt að vera af Reykjanesi. Og það er Ólafur Halldórsson, Bjarndís Mitchell og Dóra Áskeirsdóttir. Verið hjartalega velkomin. Takk. Segðu mér aðeins, Ólafur, hvað ert þú með hérna? Hver þinn bakgrunn? Við skulum byrja því. Minn bakgrunnur nú kannski í list og hönnun og ég vel ekki hvað síst í smíði því að þar byrjaði ég nú eftir landspróf hérna í gamla dag. En hélt svo áfram og nam til BA prófs grafíska hönnun í Bandaríkjunum. Já. Lauk því reyndar frekar seint svona miðað við háskóla próf svona flestra. Já. Ekki fyrir en 96 þannig að það ekkert ekkert mjög langt síðan í raunni. Og hefur þú unnið hérna heima? Já, ég hef unnið hérna heima. Ég byrjaði nú aðeins á stofu þegar ég kom heim. En svo leittist ég nú fljótlega út í að vera með námskeið svona í grafískri hönnun. Já. Og upp úr því fór ég að kenna mikið. En fór þá að kenna hönnun og smíði, búin að kenna það aðeins lengi. Hvar? Lengst af í Reykjanesbæði eða í Keflavík. Mm. Eitt ára vísu á Hellisandi og síðasta vetur var ég í Sandgerði. Og var þá reyndar að kenna myndlist meira eða myndmennt. Já, já. En var með eitt bekk líka í smíði. Já. En hvað er hérna á borðinu hjá okkur? Þetta er... Já, svo er ég svona nýbyrjar á þessu að framlega sápu. Það nú kannski broslegt stundum þegar maður hugsa til þess að það sé verið að kalla maður frumkvöðul þegar maður eru að framleiða raun og veru já, því er heimildir telja alltaf því 5000 ára gamla vöru. En hvernig byrjar þetta hjá þér? Það er hérna það nú kannski nýjungin í þessu kannski felst meira í því að svona sögu og hafa þetta svona sögu og menningar tengt. Já. Þannig að það er kannski meira heldur en sápan sem er verið að selja, það er líka svona þessi virðisauki sem fram kemur kannski á umbúðunum. Já. Og fólk hefur haft ansi gaman að þannig að þetta er svona fara vel af stað. Já. En hvernig byrjaði, hvernig fjöxtu þessu fyrir þetta fara? Já, það er, hún verður nú kannski ekki til svona allt í einu bara, ég vakna með þetta fullskapað og þetta er nú svona í þróun ennþá. Þetta er allt svona breytingum undir orpið enn sem komið er og... Og hérna, en það þetta kannski má rekja þetta til þess að ég þurfti að leggja steitt daginn inn á sjúkrahús einmitt meðan ég var við námi í Bandaríkjunum, var þá með svona rosalegt ónæmi þar sem þeir þurftu nú að skjóti mér nokkrum sprautum til þess að ná því niður. Þannig að ég var heilan dag sko á sjúkrahúsi. Það kom svo síðar í ljós að það var út af sápu. Já, þannig að það er nokkuð síðan að ég þurfti að fara velta því virkilega fyrir mig hvers konar sápu ég notaði. Já, já. Það síðan svona hefur þau áhrif að ég fer svona að prófa að búa þetta til sjálfur og smátt verð það nú að virka bara vel og ég fer að nota bara eigin sápu. Já, já. Það er nú svo ekki fyrir en kannski, já, hvað ég að segja í mars eða, já, kannski í byrjun þess ása. Ég fer nú þannig upp á Keflavíkurflugvöll í virkjun og þá var ég komin með svona, ég fæ nú oft flugur í höfuðu sko. Var nú komin með eina svona það að kannski væri nú fleiri sem að gætu notað þessar sápur sem ég hef verið að gera og noti þeirra jafnvel og ég sjálfur. Já. Þannig að ég fyrir svona velta fyrir mér sko þeirri hugmynd að jafnvel að koma þessu bara reyna á markað. Og þá hvernig og hvar og allt það. Og hérna,
ég hefði nú sennilega hefði ég farið að ráðum sérfræðinga varðandi sko sápumarkað þá hefði ég sennilega aldrei byrjað. Nei, ok. Fórstu. Það er nú sennilega alveg ljóst sko. Já. Menn töldu það ekki ráðlegt að fara að selja sápu. Nei. Nú ég hélt þá kannski að það væri möguleikinn væri sá að hafa þetta náttúrulegt. Mm. Og bjóða fólki algjörlega náttúrulega sápu. Já. Hins vegar könnun sem að ég gerði svona upp í virkjunni mitt, það var dagur svona handverksdagur að með minnir. Og ég fekk að vera þarna, ég var nú bara með hanglaði á biljarborði og var með nokkuð marga gerðir af sápu sem ég raði á hanglaðið og allt mert og svona hvað væri inn í þessu og þetta var náttúrulega mismunandi á litinn og svoleiðis. Vegna þeirra efna sem að ég var að nota en það var allt náttúruleg sápa. Já, hvaða efna ertu að nota? Það er náttúrulega sápa byggir mest á sko fitu, vökva og síðan á ja, einhvers konar alkali efnum. Já. Þau geta verið mismunandi. Mm. En það þarf að hafa þau til þess að koma af stað efnabreytingunum sem já, verða og við vitum öll að það erfitt að blanda sama vatni og olíu. Mm. Þannig að við þurfum að hafa eitthvað til þess að binda það og breyta því í sápu. En þetta eru mest ýmsar olíur og ég nota nú mikið ólífuolíu og kókosolíu. Mm. Svo nota ég líka, ég nota nú líka tólk og hefur að bjóða sápu líka sem að er bara hreinlega nefnd tólkar sápa. Já, og ertu með íslenska jurtir eða eitthvað svolítið? Já, svo er ég, já, ég, hérna, og það er nú kannski vinsælustu sápunar, það sem seljast hvað mest, og eru góðar bæði sem handsápur og baðsápur, og hérna, það er einmitt sápur þar sem að ég er að nota bæði, til dæmis, hérna, ein sem að, eða þessar, ég er með svona þrjár gerði sem að ég kalla víkingasápur. Já, má ég opna? Já, já, fólki þykir nú svolítið gaman að því, sérstaklega fólki sem veit hvað kona mín heitir. Að ég segi nú oftast að ég reyna að fara sem oftast í bað með hallgerði, sko. Já, já. Það, hún er rosalega góð í baði og sturtuna. Já. Og hún inniheldur blóðberg. Og, já, já. Og þessi... Þessi uppskrift hefur komið mjög vel út, mjög skemmtilega. Já. En vins allt hjá útlendingum kannski, kaupa. Já, það er hérna einmitt sko stærsti hlutin af þessu er seldur útlendingum líklega. Já. Og ég er með sölustaði sem að flestir eru svona minjagripastaðir. Já. Þess vegna er ég farin að svona eiginlega segja það að ég sé að framleiða og selja sko sagt, menningar og sögu tengda sápu, það er eiginlega ekki nóg fyrir mig að segja bara sápa því að þetta er líka svona til gamans fyrir einmitt útlendingana og þeir hafa keypt geysilega mikið af þessu en svo eru þetta nú svona kannski nokkra gerðir sem að ég hef sérstaklega gert fyrir Íslendingana og það er allt á íslensku en hitt er allt svona á ensku. Já. Þetta, ég nú stundum, hérna, ég hef nú flokkað þetta niður, hérna, svona, ég kalla það galdrasápur og víkingasápur til þess að aðgreina þetta. Já. Og hérna eru hreinlega á umbúðanum, sko, kendir ýmsi galdrar, sko, sem að getur kannski komið sér vel. Hvernig þessi lítur út? Þetta er svona fyrir veiðmenn sem að er að fara í veiði, sko, og þá er svona galdur þarna sem að kennir þeim. Þannig að geta fiskað betur. En svo eru sko sápur sem að, og til dæmis sem að ég reikna með að verði sko bara skemmtilega til gjafa núna fyrir jólin. Og ég er að vinna þessa sápu. Þetta er alveg nýtt og er ekkert komið inn en að búð í raun og vera ennþá. Nei, þetta er svona á leiðinni. Ja, alveg rauð fyrir jól. Ég tók nú bara svona til þess að geta sýnt þér hérna. Hún skapaði svolítið svona jólastemmingu í baðherbygginu líka, já, sko, það er svolítið svona öflug líkt af henni, svona jólalíkt. Já, já. En hérna, svo er náttúrulega tólkasápan sem að virkar vel bara fyrir, já, nánast alla húð.
ólífusápan. Konur eru mjög hrifnar af, af ólífusápanu. Já. Nótna hana mikið. Kókosápan, ekki síður. Það, hún, hún mýkir mjög húðina og gerir hana góða. Já, til hamingju með þetta. En Bjardís, þið þekkist samsett úr virkjun. Segðu mér svona frá þér. Hvað er, hver er Bjardís? Já, ég er náttúrulega bara, já, reiknisingur núna aðfluttur og, og hérna og er svona, já, kafi hundum. Já, já. Og er svona hundadellukona. Mm. Og hérna, og ég fór upp í virkjun með mína hugmynd og hitti þar Jón á hugmynda, í hugmyndahúsinu afspróið upp í virkjun. Já. En hérna, en þess fyrir utan ef ég fengi rosalega góðan stuðning með mína hugmynd þar. Mm. Og hérna, og er sem sagt að klára vöruþróun á minni vöru og, og vonandi verði komið með umbúðir og svona flott heitt bara innan skams með mína vöru. Ertu hérna, hvað, ertu með eitthvað þá tengt hundum? Já. Hvað er það? Það eru sýningatömmar. Okay. Þegar maður mætir að sýningu með hund, þá hefur maður 3 mínútur fyrir framan dómara og það skiptir sköpum að hérna, að það fari allt sem sett hnökralaust fram fyrir framan dómaran og að maður náði góðri tengingu við hundin og hundurinn sýnir sér vel. En það virðist vera galli á gefinjarðar var þetta í sýningatöma er að þeir eru oft of langir og það eru hefðir og reglur fyrir því að þú veist að það má ekki sjást taumur vafin utan hendi og það eru svona sérviskur í gangi sem að gera þetta þessa 3 mínútur mjög stressandi. Já, já. Og í mig, sem sagt, mig vantaði af því að ég neytist til að fara í sýningarhring núna í sumar að hérna HRFI tók upp á því að halda 2-falda afmælissýningu eina helgi og yfirleitt er sýningin haldin yfir alla helgina en í þetta skipti voru allir hundarnir sýndi báða dagana og þá stangaðist allt á fyrir, fyrir mér og mínum hundum og, og sýnendurnir mínu gátu ekki sýnt alla hundana mína þannig að ég horfði fram á það að ég erði sjálf að stíga inn í sýningarhringin og fyrir mér var það agalegt. Já. Þannig að ég varð að leysa mínu vandamál bara í hvelli. Já. Og hérna, og mér fannst mjög vanta bara hreinlega handfang á þennan blessaða sýningatöym svo ég erði ekki tómi tjóni í hringnum. Já, ég ætla að viljum að taka hlé núna því að eftir hlé þá ætlum við að fá að sjá þína uppfinningu. Já. Gerum smá auglýsingahlé núna. Nafnspjöld fyrir öll tilefni. Alla lausni nafnspjölda hjá okkur. Verð frá krónum 7500. Samskipti síðumúla 4. Próline viðgerð eða endurnýjun lagna frá gömlum húsum er snjöll, ódýr og fljótleg. Engin uppgröftur, ekkert vesinn. Próline.is Íslenska þjóðin stendur á tímamótum. Miklu skiptir að upplýsingar þróun mála, heima og erlendis séu skýrar og traustar. Ég ætla að leggja minn skerfa mörkum til umræðnanna hér á INN í vetur annarkvort miðvikudag klukkan 9:30. Þú getur lækkað tryggingarnar fyrir heimilið alltaf 30%. Ódýrari tryggingar fyrir heimilið og bílinn. Elisabeth.is Farmartika íslensk geðavara. Framleitt eftir gömlum lyfjaöfskriftum. Fæst í helstu apotekum. Farmartika, Grenivík. Pharma.is INN með eitt besta verð á íslenskum auglýsingamarkaði. INN vinnur fyrir þig. Hafðu sambandi markasteld okkar í síma 568 1560. Vöðvanut, svæðanut. Ný námskeið að hefjast. Skráning í síma 822 0727 eða gufubad.net. Breytum, byggjum, bætum. Fagmenn.is Sími 552 53 54 Veldu það sem þú þart Við komum með það til því, fyllum á og tryggjum að vinnustæðurinn þinn eigi alltaf allt til alls Veldu það sem þú þart Veldu Selekta Sofðu betur Með Saga Pro fækka næturferðum á salernið og þú færi betri hvíld Saga Pro Náttúruvara úr íslenskum lækningajurtum. Komið
Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvöðlar og hjá mér Óli, Bjarndís og Dóra og Bjarndís var að segja mér frá uppfinningu sinni með hundatau. Sýndu mér aðeins hvernig, hvað þetta Já, sko, eins og ég sagði á þá, þegar maður fyrir sýningarhing, þá eru reglur og hefðir fyrir alls konar hlutum eins og það að það með ekki sjást taumur vafin utan á hendi og maður hefur þarna 3 mínútur fyrir framan dómara til að sýna hundin og mér fannst sem sagt að ég yrði að fá handfang á tauminn hreinlega til þess að, svona ef ég sýni það, til þess að hreinlega stilla lengdina í staðan fyrir að þurfa að vöðla því inn í hendina og binda hnút, stilla lengdina og jafnvel að stemma af og geta haft gott tak og missa það ekki úr hendinni. Já, og hérna, þú veist, og þá gæti ég einbeitt með betur að hundinum og hvernig hún leiði staðinn fyrir að vera vöðlast og vesennast með blessa hann tæmin en svo eru, sem sagt, svo eru fullt af öðrum fítusum á þessu það eru eins og á venjulegum sýningatöm sem með svona borða eða eitthvað svo þessum hálsinn á hundinum þá eru þeir oft of stórir fyrir smáa smá hunda Þannig að þessi taumur hannaði meira fyrir Chihuahua, Miniature Pinscher og þessar tegundir sem eru mjög litlar og með litla mjóa hálsa en kannski langa og hérna, og þetta sé ekki bara eins og einhver risastór hvað ég segja risastór gattavírsneisins þetta veist, þarf að vera rosalega fínlegt og passa hundinum og svo á hefðbundum taumi þar eru svona stálhringur og svo plastrar sem var herðir að og það þarf voðalega lítið átak fyrir hundin hreinlega til að leysa umtakið og sleppa úr taumnum og ef að hundur í miðjum sýningarhring sleppur þá svo sýning ónýtt fyrir hún kannski nokkur mjög viðbótt að vera truflandi áhrif þannig að við ákvaðum að koma með svona taumklemmu sem að heldur alveg og maður ítir á takka til að losa og herða að og þetta eru svona nýjustu nýjungarnar í þessu og við erum að leggja loka hönd á veru þróunina og útlitið við ætlum að skreita með perlum og það verður jafnvel hægt að setja nafn hundsins á tauminn og svona en það má samt ekki, það verður að vera fínlegt þannig að það yfirgnæfi ekki hundin af því að markmiðið með sýningatauminn er að sýna hundin ekki tauminn en hérna, þetta er svona einn hnotskurn það sem við erum að gera og við fengjum mjög jákvæða viðtökur þetta komið í 5 verslanir en ekki full mótað af línan ennþá hún kemur von bráðar en hérna En við höfum fengið mjög góða jákvæðar viðtökur og rosalega skemmtilegt, þú veist frá því að segja að fólk hefur verið heiðalegt og sagt okkur vankant og við höfum getað notað það í vöruþróun. Og þú veist, og það finnst mér alveg ofsalega dýrmætt. Fólk er ekki að blása sólskinni upp í óæðri endan á okkur, segjum það. Þú veist, með ég að segja var æðislegt og svo. En það segir, já, þetta er æðislegt en. Mér finnst þetta og þetta og hitt og það þykir mér rosalega gott að heyra. Já. Og það hefur hjálpað okkur mikið áfram. Til að þróa áfram. Já. Já. Svo náttúrulega ómetalegt hefur fyrir mig hefur verið aðstoð Dóru. Já, hvernig kemur þú inn í þetta, Dóra? Ég sem hef verið að sýna hundanna Bjarndísar síðastliðin 3 eða 4 ár. Og hérna, og sem sagt, já, hefur eiginlega bara fyllt henni svolítið með það. Já. Og svona við tengjum staðarlega bara í gegnum sýningar og hundana og hérna og svo þegar hún byrjar sérst á því að búa til þessa tauma og hanna þetta þá í rauninni kem ég bara inn þannig að ég svona bendi á þú veist sem sýnandi að þá geti verið gott að hafa svona og þú veist bara svona nokkur smáatriði sem að skipta samt ofboðslega miklu máli Já. Og þú hefur komið með einn hund með þér? Já, þessi fekk að fljóta með, hún Sól. Hún er ensku kokkur spaniel. Og hérna, hún er sem sagt með einn af þessum taumum. Já. Með mitt svona óbóðslega fínum silkiborða og sem að sem sagt gerir það verkum að hún finnur vola lítið fyrir að hafa þetta á sér og þetta pirrar hann ekki neitt. Nei. Og hérna... Og þetta hefur bara reynst rosalega vel og ég hef sjálf búin að fara með þetta núna í sýningarhringin og sýna með þessu og þetta er bara rosalega þægilegt. Og munar mest og hérna, kannski um hérna? Það munar mest um handfangið. Handfangið er alveg galdurinn í þessu allir saman. Já. Og hérna, og það að geta
stillt þetta af og sagt, það auðveldar rosalega að geta minka tauminn og svo hann bara fastur þannig. Einföld og sniður lausn. Já, þetta rosalega, rosalega fín lausn á annars stórum vanda. Já, en þú tengist nú hundanum, þú ert sjálf með eitthvað? Ég sjálf með hundasnýrtistofu. Já, og hvar þá? Í Sangerði. Mm. Og hérna, og búin að vera bara í hundunum frá því að ég var bara smá patti, þó ég hafi gegnast minn ein hund fyrir 13 ára, sko. Já. En hérna, já, það komin 11 ár síðan. Já, já. Hérna, já, já, ég búin að vera í alls konar með hunda, sem sagt, í hundafimi og og alls konar svoleiðis. Frá þess að maður kemur að þessu frá eiginlega bara sem flestum hliðum. Já, og þetta ekki vaksandi hérna business að vera í hundasnýrtingu og það það. Hundasýningum? Og... Ég alltaf að fá inn til dæmis bara nýja kuna hjá mér sem ég bjóst nú ekki við því að þetta svona mikið sko eða svo maður býr í svona litlu plási. En það rosalega auðugt hundalíf á Reykjanesinu. Já. Óbóstlega mikið af fólki sem maður með hunda og þetta orðið bara, þetta orðið svo mikið algengar í dag að fólk haldi hunda sem gæludýr. Þetta ekki lengur þannig að hundarnir eigi bara heim í sveitinni. Mm. Það hefur breyst aðeins. Það hefur breyst. En hvað ert þú, Bjardís, búin að vera lengi í hundarækt? Það má eiginlega segja bara, þú veist, já, ég náttúrulega búin að vera í hundum frá blötu barnsbeini en sem ræktandi, ekki nema síðastliðin fjögur ár og svo les. Ég sem sagt hef komið með alveg tvö gott og eitt kolp. Hvaða tegund ertu með? Ég hef með dvergsnásir og ég hef með risasnásir og það eini kolpurinn kom í risanum. En hérna ég hef komið með tvö gott í dvergsnásir. Svo ætla ég að vera með griffon og ræktunarnafni mitt tröllatrúarræktun. Já, já. Þannig að hérna, ég þá komið með ræktunarnafn, en ég get ekki sagt að ég sé orðin stór ræktandi ennþá, það tekur mörg ár að koma því já. Þannig séð og það ekki magnið heldur gæðin sem skiptir máli. Já. En hvað svona markmið hjá þér með sambandi við sýningatauminn? Hvað stefnur á útlönd eða? Að sjálfsögðu. Já, markaðurinn hér, hann mér finnst, tilfinning mín, hann mjög mikilvægur fyrir mig. Þetta mikilvægasti markaðurinn þar hér á Íslandi. Einfalega vegna þess að þetta tilraunastofa mín. Þetta er þar sem ég fæ heiðalegt feedback, ef ég má sletta. En hérna, markmiðið að koma, sem sagt, að vörumerki handlers verði, sem sagt, hvað segja, þekkt í sýningarheiminum fyrir gæða sýningatauma. Það vantar alveg vörumerki í sýningataumum á markaði. Já, það. Já. Gott fyrir þig. Og sýningaheimurinn út í heimi alveg ofboðslega stór. Já. Það aukning ekki bara á Íslandi, heldur líka, út bara víða heiminn. Já. Mjög mikil aukning í hundunum og ræktun og þróun og það svo ofboðslega margt, mikil gróska í hundum almennt. Já. Og þú veist, og það ekki bara... Ekki bara blindrahundar og tollhundar og leitarhundar og vinnuhundar, smalahundar og varðhundar og lögregluhundar heldur. Bara, þú veist, hundafimi, félagar, þú veist, hundar eru bara fylgja manninum á svo óbúslega víðum sviðum og þetta er bara orðið rosalega stórt mál. Já. En þú, Óli, stefnir þú erlenda marka? Hversu hátt stefnir? Já, ég stefnir mjög hátt og ég raun að vera þá hérna, eru farnar í gang svona athuganir erlendis. Ætlar að setja upp versmiðu? Hér eða? Já, versmiðu, þetta er náttúrulega, Jú, það má kannski kalla versmiðu. Þetta er náttúrulega, ég miða við að þetta er handunnið, sko. Já. Og ég reyna að halda mig sem mest við það. En jú, ég stefna því að setja upp góða versmiðu eða framleiðslu aðstöðu til þess að geta þjóna þessu markmiði því að það hefur komið fram að framleiðslu geta mín er ekki næg miða við eftir spurninga þar og það nú hérna skemmtilegt vandamál við já, eiga. Já, það gott að heyra. og hérna, ég veit að þetta gæti selst á ýmsum stöðum, sko. Það nú til dæmis verið að
svona þessar myndir að svona athuga möguleika til dæmis í York í Englandi sem að er nú gömul höfuðborg víkingana. Já. Sem þeir réður hérna á sínum aðaltíma. Já. Og hefur verið grafin upp hérna í York í Bretlandi þar er ansi mikil svona minjagripa verslun og ég nú að tengja mikið við víkinga. Já. Og kannski verður það nú endanum svona endalett vörumerki. Já. Svona víkingasápa. Já. Mér sýnist hún alltaf verða ofan á af þessu sem að ég búin að vera eiga við. En svo er ég reyndar með vef sko, sem er sában.is og þar hef ég ætla mér að vera með sölu líka þannig að það sé og það í gegnum hann er reyndar hægt að hafa samband við mig til þess að fá sápu sko, frá mér bein. Gott að vita það. En ég stefni nokkuð langt í þessu. Það eru svona áætlanir í gangi og reyndar ég farin að eiga við og nú þegar svona sér hönnun á sápum og pakningum fyrir nokkra aðla. Já, gott að heyra það, til hamingju með það. En hérna segja mér aðeins frá virkjun svona í lokin, eins og eina mínútu eftir. Hvað er virkjun? Virkjun Mannauðs á Reykjanesi er eiginlega bara upp á velli. Mm. Og hvernig voru þetta? Þetta er eiginlega bara, það er allt í gangi þarna. Já, þar eiga sér stað náttúrulega ýmis námskeið og svona fólk kemur þar saman til margra gagnlegra hluta, vil ég meina. Þeir sem eru og, kannski með nýjar hugmyndir eða? Já, svo er, þar er til dæmis einn hópur sem að við einmitt hittumst í. Ég fór nú að svona, maður hafði kannski ekki alveg kjarki í upphafi til þess að bara hella sér út í þetta. En hérna, svo ég fór að mæti hóparna sem að fjalla sérstaklega hugmyndir og svona kannski nýjar vörur og annars lið og atvinnu tækifæri. Já. Og hérna, það er svona kannski gaman í endanlega svona bara þær umræður, svona kjart til þess bara bara taka slæðin og fara í þetta. Já, það er góð ráð. Við verðum því miður að hætta. Ég þakka ykkur kærlega fyrir að koma og óska ykkur alls hins besta með ykkar vörur. Og ég hvet alla sem að til að nýta sér þjónustu virkjunar ef að við erum með ykkur nýjar hugmyndir og eða þurfið ráðleggingar. Og ég þakka kærlega fyrir kvöld.